Mu gihugu cya Canada inkuru y'umunyarwanda wapfuye mu buryo bubabaje cyane, ikaba yakomeje kugenda ishengura imitima y'abatari bake, bati Canada umunyarwanda yishwe n'ingunguru. Landry Cyusa Rutabayiro, umusore w'umunyarwanda w'imyaka 30 yapfiriye muri Canada azize impanuka itunguranye. Hanyuma amakuru yemeza ko Cyusa yaguye ubwo ingunguru yamubwiraga, biza rero kumuviramo urupfu nk'uko bitangazwa n'umunyamakuru wa Imvaho Nshya mu bitangazamakuru byandikira imbere mu gihugu cy'u Rwanda. Nyakwigendera Landry Cyusa Rutabayiro ni umuhungu wa Claudine Marie Solange nyina wa Gaga, usanzwe ari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze RODA mu Rwanda. Cyusa yari afite imyaka 30 kuko yavutse ku itariki ya 3 Mata umwaka w'1995. Akaba rero yitabye Imana mu buryo navuga ko bubabaje cyane. Akaba rero ari iyo ngiyo, reka tuvuge ngo Imana imuhiruko ridashira kandi imwakire, hanyuma twihanganishe n'ababyeyi be n'umuryango muri rusange n'igihugu cy'u Rwanda kubwo kubura Cyusa Landry Rutabayiro kuko yitabye Imana. Duce mu karere ka Karongi, abasore batatu bishwe n'ibuye. Abasore batatu b'umurenge wa Nyange w'akarere ka Ngororero bagwiriwe n'ibuye rinini cyane byari hejuru yabo barapfa, ubwo barimo rero bapakira amabuye mu modoka mu kirombe kiri mu kagari ka Kamina ho mu murenge wa Murundi mu karere ka Karongi. Abapfuye ni Munyetora Viateur imyaka 22, Murara Mathieu imyaka 23 na Nigena Robert imyaka 26, mu gihe mugenzi wabo witwa Ishamunda Samuel imyaka 22 yahise ajyanwa kuvurizwa mu bitaro bya CHUB mu karere ka Huye. Umwe mu bageze aho iriya mpanuka yabereye yabwiye ikinyamakuru Imvaho Nshya ati hari mu masaha y'umugoroba bapakira amabuye muri iyi modoka, ibuye rinini cyane rihanuka hejuru ku musozi kuko ari umusozi w'amabuye gusa, rihurubuka ati bataribonye rihurudukana rero n'ibindi bibuye ribagwaho uko ari bane, batatu bahita bapfa, uwari ugihumeka ajyanwa ku kigo nderabuzima ahabwa ubutabazi bw'ibanze yoherezwa mu bitaro bya CHUB. Undi muturage nawe ujya ukora imirimo muri iki kirombe yavuze ko bari mu bwishingizi, yizera ko ubuyobozi rero bugiye gufasha imiryango yabo bagahabwa impozamarira. Ati nanjye rero najyaga mpakora, ubwishingizi buba buhari, tukizera ko ubuyobozi bw'uturere twombi bugiye gufasha imiryango yabo kubona impozamarira, cyane cyane ko n'ibikorwa by'ubutabazi byakurikiyeho bemezamirimo rero yabyitwayemo neza, biduha icyizere ko n'ibindi bizihuta. Umuyobozi w'akarere ka Karongi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Muhoza Pascazi yabwiye itangazamakuru ko bikimara kuba bihutiye gutabara wari ugihumeka ajyanwa kwa muganga, abandi hategurwa uburyo bwo kubashyingura. Ati ni impanuka isanzwe nta burangare, ati bwo uwo ari we wese bwahabaye, ni ikirombe cyemewe, ati gisanzwe gicukurwamo amabuye asanzwe yo kubaka, rwiyemezamirimo ukoresha afite ibyangombwa, ati bizarangira muri 2029, yari anafite ubwishingizi. Yongeye ati twabagiriye inama kubyihutisha, imiryango yagize ibyago ikabona impozamarira bidatinze. Twabonye rwiyemezamirimo rero abyumva neza, afite umutima n'ubushake bwo gufasha ngo byihute, ndetse n'ibyahise rero bikenerwa byose, haba mu guherekeza abitabye Imana, gufata mu mugongo imiryango yabo ndetse no kwita kuri uri kirembye, byinshi niwe wabikoze. Ati biduha n'icyizere ko n'ibindi biza kwihuta. Yavuze ko ubuyobozi bw'uturere twombi twafatanyije guhumuriza imiryango yagize ibyago, igirwa inama yo kugana ubuyobozi byihuse ngo bubafashe gukurikirana iby'impozamarira. Yasabye abaturage rero gukomeza ubufatanye mu kuyifata mu mugongo, anasaba abakora muri icyo kirombe rero gukomeza akazi nk'ibisanzwe birinda icyabahungabanyiriza ubuzima. Akaba rero ari ibyabereye mu karere ka Karongi na Ngororero mu ntara y'Iburengerazuba mu gihugu cy'u Rwanda. Masisi, imirwano mishya yavuzwe kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere hagati y'inyeshyamba za FCM 23 na Wazalendo ahitwa Ruke muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Nk'uko amakuru aturuka muri ako gace abitangaza, ngo urusaku rw'intwaro ziremereye n'izoroheje rwatangiye kumvikana ku isaha saa 11 za mu gitondo nk'uko inkuru dukesha Actualité d'Orcide bivuga. Biravugwa ko inyeshyamba za M23 zagabye igitero ku birindiro bya Wazalendo muri Ruka hagamijwe kubirukana no kwagura akarere igenzura, ariko ntihavugwa uko byarangiye. Iyi nkuru yibutsa ko hari hashize hafi ukwezi inyeshyamba za Wazalendo na FARDC bageze muri ako gace. Amakuru yacu reka tuyasoreze kuri iyi nkuru ivuga muri Kivu y'Amajyepfo,
aho imirwano yakomeje kuri uwa mbere tariki ya 6 Ukwakira hagati y'ingabo za RDC, FARDC n'inyeshyamba za AFC 23 mu ishyamba rya Kibandamango Ngobo iherereye muri teritwari ya Shabunda muri Kivu y'Amajyepfo. Nk'uko amakuru aturuka muri ako gace bitangaza, ingabo za leta zishyigikiwe n'inyeshyamba za Wazalendo zahanganye n'abarwanyi ba M23 zibabuza kugera ku murwa mukuru wa teritwari ufatwa nk'ukungahaye cyane mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri Kivu y'Amajyepfo. Hagati ari ku rundi rugamba rwafunguwe uwo munsi i Rubimbe, Kibandangabo, Rutunkuru ndetse na Murambura. Abakurikiranira hafi imirwano bavuga ko abarwanyi b'ihuriro rya AFC 23 bagamije kwigarurira teritwari za Shabunda na Mwenga. Abatangabuhamya bavuga ko iyi mirwano yatumye abaturage benshi cyane bava mu byabo, bikurikirwa n'ibikorwa byo gusahura imitungo y'abaturage by'inyeshyamba za Wazalendo na FARDC. Teritwari ya Shabunda ni kamwe mu turere tunini cyane ducukurwamo amabuye y'agaciro muri Kivu y'Amajyepfo, kazwiho kuba kabonekamo zahabu nyinshi cyane na gasegereti. Aka gace kagenzurwa cyane abarwanyi ba Wazalendo mu mutwe wa Raia Mutomboke. MediaCongo.net ivuga ko byose byatangiye kuwa gatandatu ushize, ubwo abarwanyi ba M23 bitwaje intwaro ziremereye n'izoroheje bagabaga ibitero ku birindiro bya FARDC na Wazalendo i Kabare ndetse na Warungu. Nk'uko amakuru aturuka muri ako gace bitangaza, igitero cya mbere cyabereye Ininja kibasiye uduce twa Curwe, Mwegerera, Rubuhu, Ikambi na Ruhago twigaruriwe rero n'inyeshyamba za M23 nyuma y'uko ingabo za leta n'inyeshyamba za Wazalendo rero yabangiye ingata, uko amakuru yakomeje kugenda bigarukaho. Reka amashimire mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza.